Ӗҫ сыхлавӗн республикӑри чи лайӑх специалистне Шупашкарта палӑртрӗҫ. Ҫӗнтермешкӗн вара професси ӑсталӑхӗн ҫиччӗмӗш конкурсне хутшӑнакансен темӗн тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухма тиврӗ. Пултарулӑх конкурсӗ финала тухнисемшӗн ӑмӑртӑвӑн пӗр пайӗ кӑна, ҫав вӑхӑтрах чи явапли те тата хумханулли те. Асӑрхан тӑрӑх конкурсантсенчен ҫулсерен ҫирӗпрех те ҫирӗпрех ыйтаҫҫӗ. Конкурс условийӗсем те ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсемпе пӗрле улшӑнсах тӑраҫҫӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министерствин пай пуҫлӑхӗ Кирилл Милюхин каласа панӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра ҫак ӗҫре пысӑк квалификациллӗ специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем технарьсем кӑна мар, нумайӑшӗн юрист дипломӗ те пур. Чылайӑшӗ производствӑран тухнӑ, ҫавӑнпа та опычӗсем те ҫителӗклӗ. Пурӗ пӗтӗмпе Чӑваш Енри организаци предприятийӗсенче паян ӗҫ сыхлавӗн 1200 специалисчӗ тӑрӑшать. Професси ӑсталӑхӗн конкурсне хутшӑнни вӗсене пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашма май парать. Професси сумне ӳстерет. Сывлӑх сыхлавӗпе социаллӑ аталану министрӗ Алла Самойлова хӑйӗн салам сӑмахӗнче ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗсене тӑрӑшулӑхӗпе чӑтӑмлӑхӗшӗн тав турӗ. Тӑхӑр конкурсант хушшинче чи пултаруллӑ, чи лайӑх ӗҫ сыхлавӗн специалисчӗ ята Владимир Порфирьев тивӗҫрӗ. Вӑл унччен те ҫавнашкал конкурса хутшӑннӑ пулнӑ, анчах финала кӑна ҫитейнӗ. Финалистсем пурте ятарлӑ призсем тивӗҫрӗҫ тата, паллах, малалла тӑрӑшарах ӗҫлемешкӗн лайӑх вӑй-хал илчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.